Her birimiz doğal varlıkları korumak için bir şeyler yapabiliriz. Örneğin ben ne yapıyorum? Banyo yaparken uzatmamaya çalışıyorum, kısa kesiyorum. Ellerimi yıkarken, dişlerimi fırçalarken su boşa akmasın diye musluğu mutlaka kapatıyorum. Bu sayede su tasarrufunda bulunarak doğal varlıkların korunmasına destek oluyorum. İşte çukura yakışan hareket. Sen de sana yakışan hareketi yap. Doğa nefes alsın.